Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа азҿлымҳан Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара аҳәаақәа узырбо ахсаала ыҟоу иҟаму. Аҳәырԥсара аиҳабы Даур Џьергениа адепутатцәа акыр шықәса зхыҵуа ахсаала дирбеит. Адепутатцәа ирҳәеит, ари ахсаала рхы иархәаны аҳәырԥсара аҳәаа ылыргар шалшо атәы. Я вот это смотрел, забор вот так уходит. Строений нету. Ну, у них там бетонные эти строения существуют. Когда стройка идёт, вот здесь вот, на границе увидишь сам. Это вообще вот по этой карте ориентироваться сложно, я так понимаю. Но ориентир даёт. Это видно, что морская сторона, здесь ничего не должно быть, идёт, это полностью заповедник. Это ж понятно, да, этот вот берег, море, видно. Но здесь это можно исключить, это можно исключить, если это выведено. Это здесь заповедник. Анаҩс адепутатцәа аҳәырԥсара иалсны ирбеит, иазгәарҭеит акыр шықәсқәа раԥхьа аҳәаа ахьыҟаз аҭыԥқәа. Иуҳәар алшоит Пицунда Мысратәи аҳәырԥсараҿы аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа. Араҟа азакәандарыла аҳәырԥсара аҳәааҿы аргыларақәа ишырҿыц ирҿуп. Иара уаналсуа иумбарц залшом ана-ара акаҳуажәырҭақәа реиҿкаара ишаҿу. Акык-ҩбак амшын аԥшаҳәаҿы игылазаргьы, аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа аҳәырԥсара иахьаҵанакуа ауп иахьазгәаҭо. Аҳәырԥсара уаламскәа амшын аԥшаҳәахьы узнеиӡом. Араантәи ицо амашьынақәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Аекологцәа ирҳәоит, аханатә араҟа амашьына ааиртә амҩа зыҟарҵаз амцарцәаҩцәа рзы шакәу, аха иахьа азакәанқәа зегьы еилаганы, изҭаху ишиҭаху дааиртә алшара имоуп. Иаарласны ари азҵаара ӡбамхар, аҭагылазаашьа уадаҩхоит, иҳәеит аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка. Ари аҳәырԥсара амҩақәа алгоуп, ари амҩақәа иара ахьчара азыҳәан иалгоуп. Ну, иҟам аусқәагь ҟалоит зны-зынла, ма амца акыр, ма акы, убри нас арцәара азыҳәан, нас џьара техникак ааиуама, убри азыҳәан, иара ахархәара азыҳәан иҟаҵоуп арҭ амҩақәа. Ари аторговый обиектқәа обслуживание рзыҟарҵо азыҳәан акәӡам изыҟарҵаз арҭ амҩақәа. Азакәан ишаҳәо ала уалагар, иаанкылатәуп зегьы. Адепутатцәа аҳәырԥсараҿы агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы, амашьына ду ахаҳә ақәҵаны аҳәырԥсара ишҭалоз иақәыркит. Аԥшәма икаҳуажәырҭа амшын аԥшаҳәаҿоуп иахьгылоу, аха аҳәырԥсара далымскәа иргыларатә маҭәахәқәа уахь изнагаӡом. Араҟа ус еиԥш иҟоу афактқәа рацәоуп. Адепутатцәа ирҳәеит, ирбаз ираҳаз аҟынтә имаҷымкәа лкаақәа шыҟарҵаз, аҳәырԥсараҿы иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы лассы аусурақәа шхацырктәу. Мап анакәха, араҟа изызҳауа аҵлақәа аԥхасҭа ду роур шалшо. Усҵәҟьа еилырганы аҳәаа аилкаара уадаҩуп, шәҟәыла ҳаиқәшәаӡам рҳәоит, аха иахьа ижәбеит, уигь зегьы аԥшаара ауеит, ҳара ҳакәшан ҳахьахәаԥшыз ижәбоит, аҳәаақәа ибзиаӡаны иубартә еиԥш, ибзиаӡаны еилукаартә еиԥш иоуп, аҳәаа зегь шьақәыргыланы, смета ааҵаны изыԥсахо убри аанда, иара иахьа иаакәыршаны ҳамч ақәымхаргьы, ахи аҵыхәеи инаркны, иаҳа апроблема ахьамоу аучастокқәа убарҭ рыла ҳҩалаганы, ирманшәало аанда ықәыргыло ашьшьыҳәа, ауаҩы амыцхә дҭамло атерриториа заповедник ахь, убри зегьы хәыҷы-хәыҷла иҳаӡбоит. Жәлар реизараҿы иаԥҵоу аграртә политикеи аекологиеи рзы аилак аиҳабы Асҭамыр Ҭарба иҳәоит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ашәҟәқәа шаздырхио. Зыда ԥсыхәа ыҟам аҭыԥқәа рҿы аҳәаа алганы аанда ақәыргылара напы алыркырц азы аҳәара шыҟарҵо. Иаҳа иааиҵыхны акомитет аизара ҟаҵаны, абри апроблемақәа зегь ҳаԥхьа ишьҭоу аӡбара азыҳәан ҳгәаанагареи дара ргәаанагареи еилаҵаны, аиҳабыра рганахьала ҳхы ҳнарханы аҳәара ҟаҳҵарц ауп, ҳҳәынҭқарра заповедник ҳахьчарц ҳҭахызар, иоуа апроблемақәа аӡбара иаарласны ҳалагарц. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара аиҳабы Даур Џьергениа иазгәеиҭеит, 66 шықәса раахыс араҟа аанда шыҟарымҵац. Иаанханы иҟоу ашьаҟақәа шаҳаҭра руеит, анкьа араҟа аҳәаа шыҟаз, иҳәоит иара. Ҳахьгылоу, абри астолб ишәсырбо, абри 66 шықәсазы иҟарҵазоуп. Убасҟан, абри аҳәырԥсара Пицундатәи ианалырхуаз, абра аанда абас икны иҭаркит. Абыржәы ижәбо, абарҭ астолб, аҵәанқәа игылоу, абри рызынтәыкгьы убри аамҭазы иҟарҵазоуп. Аха амшын иафеит. Ара аҵаа, амшын ҵаами, егьи абри иафт. Иамаз аанд, ари сетка рабица ҳәа изышьҭоу, уигьы ижәбоит иҟаӡам. Иахьа иҟаҳҵар ҳҭахызар аанд, абыржәы урысшәала исбар ҳәа абри азаводқәа ыҟоуп, иҭрыжьуеит с двойной оплёткой, абри пластмассовый, стальной стержень, нас убри ҟаҳамҵар, егьи абыржәы ишәны, баша ишәны, сетка рабица ҳәа изышьҭоу ала ҳалагар, акымзаракгьы. Уи ҩышықәса, хышықәса рашьҭахь еиҭа проблеманы иҭаҵысны ицәыҵны абра ҳаҿызаауа. Аԥхынтәи аамҭа иалагӡан Пицунда ақалақь иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷым, урҭ рҭахрақәа рхарҭәааразы имҩаԥгатәу аусурақәа рацәоуп. Зегь раԥхьа игылоуп ацқьара, аха уи араҟа ишацәмаҷыз аабеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аусуратә ныҟәарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп, егьырҭ Аԥсны акурорттә ҭыԥқәа рахьгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.